Level 16. Typowy młody Anon. Czwartkowe popołudnie, wyjdź ze szkoły. Na ostrym wkurwie, bo dostałeś pizdę z przyrki, ale o tym kiedy indziej. Przez to cały dzień ostro spierdolony. Idź ulicą, bo nie masz aż tak daleko do domu i całkiem ciepło na dworze. W głowie myśli czarne jak knaga Bambo z Afryki. Idąc, potknij się o chodnik i rozwal sobie nos. Ja pierdolę, kiw. Ten dzień nie mógł być gorszy. Wytrzyj farbę spod nosa chusteczką z kieszeni. Zapomnij, że jakiś czas temu wycierałeś nią gluty i zapomniałeś jej wyrzucić. Myj krew i gluty na mordzie. Ja pierdolę, razy dwa BMP. Przegryw mocno, idź dalej zły na cały świat. Nagle zobacz ją. Niebiańską dupę. 10/10 w czarnych leginsach. Wygląda, jakby pół życia dojrzewała na rajskiej jabłoni. Niedawno co osiągnęła dojrzałość. Nogi długie jak tory z Warszawy do Oświęcimia. Idzie właśnie przed tobą. Życie, kocham cię. Co prawda nie widziałeś twarzy, bo ma kaptur i wyszła z bocznej ulicy, ale jakie to ma znaczenie. Boner exe. Nie wiesz w swoje szczęście. Całą drogę. Idź z perfekcyjnie wyliczoną prędkością, żeby ani jej nie wyprzedzić, ani nie zgubić z pola widzenia. Pomyśl, że chyba skądś kojarzysz tę postać, ale w obliczu takiego pola elizyjskiego myśl znika gdzieś wiatrem gnana. Bądź gotów zwalić sobie przez kieszeń w spodniach. Zacznij tworzyć piękne scenariusze. Wyobrażaj sobie zagadanie, śmieszki, w końcu wspólne życie. Rozmasz się jak nigdy. Całą drogę do domu zajęła ci ta idealna pupa. Ale chwila. Całokształt wygląda serio całkiem znajomo. Po chwili zauważ, że Loszka idzie drogą podobną do ciebie. Może mieszka w okolicy. Czuj dobrze, człowiek! Po jakimś czasie jesteś już na swoim osiedlu. Ona idzie dalej pasującą ci drogą. Nagle podchodzi do drzwi twojej klatki. Jak mogłeś nie zauważyć, że przez całe życie mieszkasz koło takiej Loszki? Niewiedza jest przekleństwem. Wyjmuje klucze, otwiera drzwi. Wygryw mocno, jednak mieszka tu. Wejdź na klatkę, planując jak zagadać. Nagle odwraca się. Ale przez marzenia i ciemność nie dostrzegasz twarzy. O, cześć Anon. Co kurwa? Poznaj ten głos. Ja pierdolę. Całą drogę gapiłeś się na dupę swojej siostry.